Chama Marifudara Mathoi Suba National Reconciliation Day United People's Front UPF na Sinduna Pangthokhre Aikoi amuk hana khuntaklaroi haiba pandamda pangthoklikiba program asi December 16 da Chandrapur Manipur Levi Haurakiba amadi Chinglen Nongdren Khomba amasung Inithau Gambir Singhi mitam hangdokluraba matung mafam asiga program asi makhatana Chathaki UPF ki President Nongthombam Rupachandrana mitamasi kinbagi maramdi Chinglen Nongdren Khomba amasung Inithau Gambir Singna Manipur Levi Pusallak Amdrabadi Ngasi Manipur Kunai asi Leiramdabasu Yai Haiba Wakalonda mitamasi kinkibani haina sufongdoki mitamasi khillaba matung program asi pangthoknabagi damak tongan ba district singda meeting kaya ama sillaba matungda ngasigi program asi mai pakna taukibani amadi mitamasida leisu katuna ikai khumnaba utliba asesu ngasidi Manipur Kunai asibu mahakna kanbirambagi ikai khumnaba utpani haina sufongdoki Ikoina laigidraba Gambir Singhagi mafamda ikoina koknona haikal haikal tamlibase koi Manipur ko kunai simhana kalambagi dama koi koknona koidomjaba amasu haikal haikal tamjaribani aduna akoi ngasigi mirona ai lamdamse kanba ngamamdragadi aikoi tungi mirona ai mongfam oiriba mafam asida tinsikini haibu wakalu thamjaraga aikoina ngasigi tasin khumjinba mayamse unjalaga aikoina ngasigi program asi pangthokchabani maramaduna ngasigi Manipur da leiriba akoi khudimangna amabu Pangthokhre kan akoi percent cinta sidi Manipur ko ba iram damse akoi punna kanminasi haibu wafam do amjari ngasi mak Manipur da thok iba conflict asida akoi Manipur ase ngasi su kuntak la sibagum le adu ngai morok mai thatna nungpa ka haihatna angang hatkiba awasina adu ka pangkap wedra ngasi di akoi pik iba thani par ngari ba angang pabu utuk na talaga han ka ba haiba se akoi ngasi su anu ba matam dege kuntak la siba ma tholak ka haiba degi Ninjim manjing na baching na ba ama United People's Front ki thomisi da phaujabadagi koi amuk anna da loi haibo whatsapp una na bagi da bakta ai ko da thabum ama chupna Manipur manung ama jima panda chuina tariba Manipuri singi barakta ai koi amoda da roshi haina whatsapp lobin na bagi da ai ko da ngisi gi toram se kana na pangthok sa